talvez não vai se livrar dessa. É armadilha, cara. Você sabe. Tom, eles têm razão. Foge antes que seja tarde. Sai do rio. Você pode ser livre. Fugir numa liberdade. Still checking in the place to go. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas and shiver. Thinking about sound late thoughts on the river. Move back, nigga. Fake Jordan, that's wack ass bitch, nigga. I come back with 11 damn shots. I claim this city and I take your spot. Stay thinking about a white one. Thinking about a bright sun that I changed straight from the dark shit. No tape when I play.